Czopie. Czopie. Nie, wiesz, nie pokazuj mi tych swoich sznycli. Zadu. Zadu królewskiego. Matko, wyglądacie jak pająki. Jak muchy, co wpadły w pajęczą sieć. Ale już O, teraz będzie truda. Tak ściągają się przejść. No to czekamy. No już. Dobra, dziękujemy panu. Nie wiem jak teraz przejść. To jest jak. No i mieliśmy. Nie, Marcel. Marcel! Jej! Trzymaj się! Łap! Dobra? Dobra, Marcel, idź do przodu. Idź do przodu! Idź do przodu! Idźcie, bo mi się... Idź! Na pewno ci się uda. Wiesz to dobrze. Wiesz to. Ojej. Oj. Gdybyś był u mnie na nocowance, to byśmy kupili te chipsy 3D. Ale on zostaje na nocowance. Ale ja mówię gdyby. Ale on zostaje. Naprawdę? No. Na pomoc! O, kreć! Ekstra! Co będziemy jeść? Dostaniecie dziś na kolację kreta. Na pomoc! Chociaż, nie mi się już lina. Ała. Wyżej się łap, Niunia, wyżej, o tak. Ona jest, teraz to będą. Wejdę na niego. A ja do niego przejść. Dotknij pająka. Idę do nas wyżej. Już wyżej nie wchodź, Marcel, bo nie ma zabezpieczenia. Czekaj! No tu! A nie chcesz na dół karty iść? Już zamknięte, wiecie? Możesz przejść? Ale to będzie pierwszy. Matko. Dobra, 3. 4. Ała! Moja noga! Pociągnij mocno za linę i popukaj. Pod tyłek. Rączką między nogi, rączką. Ręką między nogi. O, O tak. tak. O, dobra. Jedziemy. Amela, ty czekaj. Jeden troszkę rączki, bo ci niewygodnie. Jedziesz. Zjeżdżałaś już. Nie bój się. Zjeżdżałaś wcześniej, jak byłaś mniejsza. Co ty myślisz? Pani ci pomoże usiąść. No, łap.
Do siebie. Poczekaj, pani ci pomoże. Siadaj. O, Masz 3 metry. Tą nóżkę do góry. o tak, super. I trzymaj się mocno, nogi wyżej rękami, wyżej. Ręka do siebie. Rączki dość wyżej, wyżej rączkami. Dobrze, super. Trzymaj się, jeszcze nie siadaj. To jest, ja jestem lekka, to już nie nie ma Widziałeś? mowy. A Nie da tyle rady, było strachu. prawda? Brawo. Proszę. Piona. Państwo będą wychodzić, proszę rozsunąć i zsunąć bramę. Dobrze. Zaraz zamkniemy, ale...